Number one ukhonza uThixo. Kodwa zonke zimnandi ukukhonza uJehova. Haye uYesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Sikhona apha sivakamandi. Ngoba sihleli noTata wethu. Hallelujah. Sithi bayethe ke kusomandla nasekuseni nje. Emini nje. Emva komini nje. Sithi bayethe kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Owayekhona into zingekho. Wathetha izinto zakhona. Sikhona namhlanje singumsebenzi wezandla zakhe. Ngithe Nkosi kuYesu Kristu owavumayo ukuze emhlabeni ukuze impilo yethu ihlanguleke ebumnyameni besikhula sikubo sizalwa sikubo wafika uYesu wasihlangula. Ngithe Nkosi wavuma ngempilo yakhe washiya isihlalo sobukhosi waze emhlabeni wazoma wazoba sisicaka. Ngithe Nkosi kuMoya Ngcwele athi uYesu wayezawushiya ibandla wathi inhliziyo yabafundi bakhe mabangakhathazeki ngoba loba bekhathazekile beshiwa nguTata wabo nguYesu. Wathi ndizawunicelela umbeli umthetheleli ozawunigcina ozawuhamba nani ozawunifundisa izinto anikhumbuza izinto endithe nifundisa zona asheke nikhumbuza. Nkosi kuMoya Ngcwele wavumayo uYesu ehamba kwasheka uMoya Ngcwele. Sikhona ekuseni ngexesha ndithi bayethe kwisithathu esidwesa ubuthixo ndibulisa oTata abakhulu ndibulisa oTata bonke ndibulisa omakhulu ndibulisa omama bonke ndibulisa omakoti ndibulisa obhuti ndibulisa osisi ndibulise iSunday school ndibulise ukeyboard player worship yethu ekuseni njengelihle igama lenkosi yethu enguYesu Kristu. Hallelujah. Siyavuya ukuba lapha umnandi uza phakathi kwabantwana bakaThixo. Nesiqala ubabona siyavuya. Osisi baseLady Frey xa ndigoduka ndigqitha phakuni. Hallelujah. uThixo ulungile. Khona ndafuna uyenze Lady Frey. Amen ke. Senivile ke wandibukana uMthwani. Ndacholwa nami nguYesu. Ndisebumnyameni. Ndise Oldton. Ndikhule ekhaya ndingazange ndive kuthethwa ngoYesu wamkelwayo. Abekhona befundisi. Zazikhona icawe. Zayikhona neBhayibhile. Zange ndive kuthiwa uYesu uyamkelwa. Ndizoyive Oldton loo nto wase ndingaka. Ndayiva kusithiwa uYesu uyamkelwa. Abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Ndamthatha uYesu ndingazi. Wandinceda uYesu. Wandazisa uJehova. uTata wethu wasemazulwini. Besinabo tata kodwa bebexakene nathi. Ukusikhulisa ukusiqeqesha. Wafika uYesu wenza umahluko. Khona ke kuseni ndancedwa ke inkosi enguYesu Kristu. Andayibona mntwini lento. Ndanela nje ukumvuma. Ndagqiba ndava uthi mandenze njani ukwenza. Hallelujah. Ndambona pha kum ehlamba inhliziyo yami. Hallelujah. Sikhona ke kuseni siyambonga uThixo sincedile ukuze nalemini ibe impumelelo. Iprogram bandive kakuhle ithetha. Ithi mandizokuthetha ngomama nentombi ebandleni nasekhaya. Hallelujah. Ebandleni senza njani? Ekhaya senza njani? Singabazali. Abantwana bona benza njani ukuhlala nabazali babo ngothando noxolo? Lithi izwi lenkosi noba siyathetha noba siyenza senzele egameni likaYesu.
ngoba kwazalwa emhlabeni lafika laligama elingaphezu kwamagama onke. Ndithanda lento ukuthixo emhlabeni zaye kubekho umzali ufunqwenela ukuthi umntwana wakhe ngeli gama, ngoba besizawubhideka kumane kuthiwa ngokwabanene Yesu nithetha ngaye, ngokwaphakathwali, hayi mani ngokwaqasili, hayi mani kunyala kaThixo. Wayenza uThixo lento ibe ngunyana wakhe yedwa oneligama, ngoba amagama wabantwana bethu ndibaela lo ngoba ndilithanda ndithiyo wam. Kodwa uThixo wayenza loo nto uba ungakho mntu uzothiya unyana wakhe ngeli gama. Kwazeke okokuba umenzi ngulo kaJehova unyana, nguye yedwa othunyelwe emhlabeni wanikwa igama elingaphezu kwamagama onke. Sijonge kulo, senze ngalo, sithethe ngalo. Sikhona ke nasekuseni sincediwe nguYesu. Ndibulisa mama ngokukhethekileyo, qha ngumhlangano mama lo. Siyabonga ke uThixo ukuhlonipha omama, ngoba wathi nxa efuna ukuza emhlabeni weza ngomama. Ntombi uMaria, ntombi engcwele, wavela uYesu ngomama. Wahlonipheka umama phambi koThixo, wafuna ukuza emhlabeni wazikhethela umama, ngoba umama kaloku wenziwa abe ngumncedi, nguncedi katata, ngumncedi wabantwana, ngumncedi wabahlali, ngumama lowo. Haleluya. Sizawufunda ke kakhulu, andizuthetha kakhulu. Sizawuthatha kuma-Efese sizodibana nevesi yabazali nabantwana. Uchapter wethu ngu-5 phaa kuma-Efese. Sizova uMongcwele uthini kule vesi ngabantwana nabazali. Haleluya, haleluya. Thixo wethu ke uthembekile. Udumo ulwakho yenkosi simulo, udumo lwakho, udumo lwakho
chapter 5 sizawuthatha u-21 siyoma phaa ku-33 siphinda apha ku-chapter 6 start 1 no-2 no-3 no-4. Hallelujah. Efese chapter 5 sawuqala phaa ku-21 sihle nayo, siphinda apha ku-chapter 6 sithathe u-1 no-2 no-3 no-4. Hallelujah. Entla verse 21 kunesihloko amakhosikazi nabayeni bawo. Verse 21, thobelanani niqhutywa kukuba noKristu nimthobela. Nina makhosikazi bathobeleni ngokuzinikela abayeni benu, kanye ngale ndlela niyithobela ngayo inkosi. Kaloku indoda iyinhloko yomfazi, kanye njengokuba noKristu eyinhloko yebandla, ke yena uKristu ukwangumhlanguli walo ibandla elingumzimba wakhe. Verse 24, ngoko ke abafazi mawabathobele ngokupheleleyo amadoda abo, kanye ngale ndlela ibandla lizinikele ngayo ekuthobeleni uKristu. Nina madoda bathandeni abafazi benu, kanye ngale ndlela alithande ngayo uKristu ibandla, waza wanikela ngobomi bakhe ngenxa yalo. Le nto uyenze ukuze libe libango lakhe ibandla. Ulicocile walihlamba ngamanzi ngamandla elizwi lakhe, khona ukuze azithathele lona liyinzwakazi, linyulu, lingenasaci, lingenabala, nakushwabana nasinye isiphako. Ngoko ke amadoda afanele ukuba nebhongo lokubathanda abafazi bawo, kanye ngale ndlela azithanda ngayo iziqu zawo. Indoda emthandayo umfazi wayo iyazithanda. Akakho umntu ongazithandiyo. Endaweni yaloo nto uyazondla azixhase, kanye njengokuba noKristu elilungiselela ibandla. Kaloku singamalungu omzimba wakhe. Kunjengoko nezibhalo zisitsho ukuthi, ngoko ke indoda iyakumshiya uyise nonina, imanywe nomfazi wayo, baze abo babini badibane babe banye. La mazwi atyhila inyaniso enzulu. Ke mna ndithi isingisele kuKristu nebandla, kambe ke ikwasingisele nakuni. Ngoko ke yonke indoda mayimthande umfazi wayo, kanye ngale ndlela izithanda ngayo nayo. Ngokukwanjalo ke wonke umfazi makayihlonele indoda yakhe. Chapter 6 verse 1. Entla verse 1 kunesihloko abantwana nabazali. Bantwana bathobeleni abazali benu nimanywe nenkosi nje, kuba kulunge kanye ukwenjenjalo. Beka uyihlononyoko. Lo ngumyalelo wokuqala onesithembiso esithi uya kuba namathamsanqa nemihla yakho yolulwe emhlabeni. Nina ke bazali, abantwana musani ukubaphatha gadalala, bade babe nenzondo, koko banikeni ingqeqesho nemiyalo yobuKristu. Amen. Bawonani izwi lakho nasemini nje Thixo wethu ongcwele, mntwana wakho selifundile. Thetha ke mongcwele ukuze sivuke ukuthi lithini egameni likaYesu waseNazarethe. Nansi impilo yethu, nansi ingqondo yethu, nazi indlebe zethu. Moya wethu Nkosi mawamkele izwi lakho Thixo namandla. Enkosi ngalo ngoba linguwe, liyaphila, liyasebenza. Uyeli kuwe bawo lingawenzanga umsebenzi walo. Namhlanje lifikile lizothinta imeko yempilo zethu. Thixo wethu ongcwele siyabulela. Malihlala nabawo ngokokutyebe ezimpilweni zethu, ukuze lihlale lenze umsebenzi eluzele, ngoba lizelanga lize, kodwa lize ukuze thina sibe yile nto uThixo afuna besibe yiyo. Amen. Hallelujah. Nali ke izwi lenkosi xa kuthiwa senza njani ukwenza ekumakhaya
ebandleni nali izwi likabawo lithi omama mabathobele beqhutywa kukuba noKristu bemthobela. Ithi omama masithobeli siqhutywa lilizwi elithi uKristu masimthobele. Asithobele uKristu yedwa kodwa sithobele notata emakhaya abayeni bethu ke emva kwemini nje lisinika ke lo myalezo okokuba masithobe. Utata limnika umyalezo okokuba makathande umama. Lo mzi ke othando ngumzi ovela kuThixo, ngoba kaloku xa omnye phuma ngapha nomnye senza le kungekho kuthobelana, kungekho thando kweli khaya, izinto azilungi. Ngoba kuthiwa imbumba kungamandla ubunye. Haleluya. Xa nisenza izinto ngobunye izinto ziyaphumelela. Xa sisenza izinto ngendlela esifuna ukuzenza ngayo, loo nto leyo isenza singafiki kule ndawo kufaneleke kufike kuyo. Uxolo kweli khaya, uthando kweli khaya, ubunye kweli khaya. Ngoba kaloku umama notata bayathobelana, bayathobela. Umama uyathoba, utata uyathanda. Ngoba utata uthi makuhanjwe ngale ndlela, le nto uyizisa ngothando, le nto uyizisa ngoxolo, kuyaboniswana ukuze kube impumelelo ekhaya. Omama ke abalotata abangakhonziyo, abangekaliva ilizwi, uthobela le nto utata ayithethayo. Awuthi wena uzuyenza ngoba kaloku wena usindisiwe, uyayithobela. Ukuthoba kwakho uxelela ubawo ukuthi bawo, uyayibona ke le ndiyenziswayo apha kweli khaya, ngoba kaloku sithathe singazi, safunyanwa nguYesu singazi, sazifaka kumakhaya singawazi, nakotate singabaziyo. Kodwa uThixo yena uthi masithobe sekunjalo. Tata uba akakhonzi, ufuna uba indlela ihambaphi, umama uyathoba. Into kamama kukuhlala edolweni ngale meko, ngoba uThixo le meko akayifuni. Kuba utata akakayifumani le vesi, utata akakafunyanwa nguYesu. Lithi izwi lenkosi ngehambo kamama, utata uyazuzeka. Uve ngenye imini ngoba kaloku wena umenza mhle, uyamvasela, uyam-ayinela, phakela umbeka etafuleni enemalapha amhlophe. Adla utata abona inkosikazi wam le nto wayifumanayo imtshintshile. Ngoba ngelaa xesha kulo mama ubungekho loYesu, omnye bephuma ngapha nomnye aphume ngapha. Wafika uYesu watshintsha lo mama. Lo tata ke ngoku makabona utshintsho lukaKristu. Njengoba uKristu simthobela, lo tata masibathobele, sibenzele le nto bayifunayo. Okokuba ngaba le nto ayihambisani nelizwi, tata akaliva ilizwi, azathi hayi nansisiwe ndiyenzile nto. Hayi mama, yenza le nto kuthiwa yenze, ngoba utheni ubambe indima yakho. Lo tata yenye imini uzawuvesithi sundishiya ke ndiye kule ndawo yakuyo, ndikubonile nkosikazi, ikutshintshile le ndawo apha kuyo, ndifuneka ndovela. Ngoba kaloku awuqhela kundiphatha olu hlobo. Ngoku utshintshiwe, ngoba kaloku uve izwi. Ngelaa xesha izwi nawe ubungakaliva, ubungakanga ulivele izwi, uthothobela, usenza le nto ithandwa nguwe. Mali yam phezulu notata, hayi ndizakwenza le naleya, ndim apha. Tata uphela kancinci, tata mhlawumbi akaphangeli, ungamphathi ngolo hlobo. Tata nantsi ke
imali uThixo siphe yona ngoba utata akaphangeli zanayo mama uyibeke etafuleni uthi nansi uyabona ke ngoku asisakhupha okhethi ngoku sesizana amakhadi imali sengena efonini izana phone mama uthi nansi salary tata ubucinga ngale mali nazi into ezitsalweyo ke tata ngale shekle ubucinga masenze njani unikele khadi hamba etown ngokwakhe uhambe hayibo nakhala bomama uthume yena uthume what's this yena yes yena thuna utata ujonga na umthume phatana uzawuzana zona nto kumthume ujonga utata ento umthume zona uzawuqala uzithenga imali ayisaphakethi ne sehlala sifoni tata nansi salary nansi ke thathwayo zento ezitsalwayo nansi ke tata eshekleyo nansi list uyothenga lena hamba ke tata uyetanka ubuphangela wena uyabona ke abela mama yena nditshoyo andithethi into ndingayenziyo ndithwala ndiyamthuma edolophini ndibe ndiyandiphangela ndimnike ikhadi nepini eyazi nepetroli uzayithapha kaphangele lo mntu wenkamnkam haleluya sonke kube noKristu kunoba ndimthembile ningathanda ivumi nje mama mama ningathi hayibo sanubona ngalephini mama andithi nawe uyayifuna katata utheni ke ungavumi yakho utheni ungavumi yakho mama kodwa wena uyayifuna impini katata nesara likatata utheni kuthiwa masithobela tata njengoba sithobela uKristu andithi uKristu yamnika 10% andithi ke ngoku kutheni utata ungenamthuma edolophini thena utata ungenamthuma edolophini ukumtraya njengoba utraye noYesu andithi uYesu balonke uzangafike nje ubezoqonda waqala wabende itraya ndiyazi kaloku ukumtraya utata ujonga akazuyenza le nto uthethile utata kaloku uyintloko yekhaya utata yintloko yekhaya funeka yonke into ivaye kutata siyavana mos funeka yonke into ivaye kutata ngoba utata utheni uyintloko yekhaya njengoba naye enentloko enguKristu uKristu intloko yakhe nguJehova uKristu intloko yakhe ngubawo wethu wasezulwini utata ke ngoku yakhe intloko nguKristu ithi ke ngoku le nto ibe ingxaki kootata abangekafikeleli ekuyazini inyaniswe nguKristu ngoba bona bahamba bengenayo intloko kodwa ke ngoku umama funeka enyamezele abambe iphisi yakhe leyo kuthobela uzovelela lizwi ke ngoku lithi utata uyazuzeka ngenxa kamama owenza kahle ekhaya omthobelayo omenzelayo ngoba sebuye ekseni kwakhona ababuye ekseni ngoba inhloko ayikho bahamba ke ngoku
begileka kulamacingo ngoba inhloko ayikho. Bahamba ke ngoba begileka kulamacingo ngoba baboni. Ngoba bayenhloko bakhokhelayo. Kodwa ke mama, funeka wena sowunoKristu ubambe yakho ipeace. Ungajongi bezawugileka. Unyamezele. Emnyamezeleni ukhona umvuzo. Kaloku sizeka abatata bengakholwa. Safika ke ngokusakholwa nguYesu. Xa ke ngokutata engekakholwa, funeka ke mama unyamezele. Ide ifike neyakhe imini. Uba umkhona uThixo umthemba, izawufika nekatata imini afumana inhloko enguKristu. Azoba inhloko ekhokela kakuhle ke ngokwapha ekhaya ngoba inhloko enguKristu ebonayo yenzayo ifikile. Haleluya. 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 Yithi ke masithobeni bomama. Njengokuba simthobela uKristu. Simthobela utata njengokuba sithobela uKristu. Into utata afuna siyenze, siyenze. Siyenza lento sixelela ubawo. Ba uyandaza ndihambisani nalento. Into engake ngokubawo ndibambile izwi elithe mandithobele notata. Ade naye afike ekuyazini inyaniso engaye uKristu. Lamazwi ke atyhila inyaniso enzulu. Ke mna ndithi singisele uKristu nebandla. uKristu uPawulos apha wenza umzekelo wekhaya esithi isingisele yonke lento kwibandla. Silibandla apha singumzimba kaKristu. Siyamthobela ubawo ngezwi lakhe ngoYesu, simthobela ngoba ethunyiwe ngubawo ukuze wakheke kweli khaya funeka sibathobele otata. UThixo izawufika imini yokuba abancede abangekancedakali. Asebancedakele ke kulula siyabanika ipini bahambe baye etown ngoba siyazi uba sebencedakele. Haleluya. Kodwa ke ngakumtrayi jonga uba uzawubuya nani ezi zinto. Bangabuyanga ke ngokuqonda uba hayi tata ndandikuthumile kangewenze ngoku ke ngoku andaziyela. Haleluya. Abantwana ke